لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى صدق الله العظيم Sayğılı musulmanlar! Bugün biz Allahnıñ ve Peyğamberini sallallahu aleyhi ve sellem bütün qalbi ile sevgen insan aqqında bilgi alacaqmız. Allah ve Rasulı o insannı seve edi. Peyğamberimiz hicret etkende o insan onıñ yanında edi ve Peyğamberimizni Sevr mağarasında qorçaladı, muafaza etti. Bu adam sadıq edi ve Peyğamberimiz aytqan er sözüne iman etti. Bu adam saabilerniñ eñ yahşısı olıp, bütün peyğamberlerden soñ eñ büyük insan sayıla. Bugünki hutbemizde bu büyük insan aqqında bilgi alacaqmız. Bu insan Hazreti Ebu Bekirdir. Ebu Bekir erkeklerden birinci İslâmnı qabul etti. Peyğamberlerden soñ insanlarnıñ arasında eñ büyügi sayıla. O, Qurannıñ ayetlerinde añıla, ekisinden ekincisi dep aytıla. Yani, Peyğamber Efendimiznen icret etkende yanında edi ve Sevr mağarasında, Sevr qobasında saqlanğan ediler. İşte, bilemiz o adiseni, olarnıñ qorçalanması içün Alla Taalâ bir örümcekniñ bir telini sardı ve müşrikler olarnı tapalmadı, köralmadı. İşte, o qıyın vaqıtta Hazreti Ebu Bekir Peyğamberimizniñ yanında edi. O, Peyğamberimizniñ bütün cenk ve seferlerinde iştirak etti. Birinci kere Qurannıñ surelerini bir kitapqa toplağan da o edi. Bilemiz ki, Qurannıñ ayetleri kelgeni vaqıt, engeni vaqıt farqlı maddelerniñ üstünde yazıla edi, dağınıq edi. Amma daha soñra bir kitap şekline, kitap alına, yani ketirmek içün o ayetlerni bir arağa toplağan birinci Hazreti Ebu Bekir edi. Ebu Bekir bir ticaretnen oğraşqan bir insan edi ve bütün malını İslâmnıñ küçlenmesi içün ve onıñ yayılmasına masraf ete edi. Ebu Hureyreden radiyallahu anh Efendimizden rivayet etilgenine köre, Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, Ebu Bekirniñ malı maña fayda ketirgeni kibi hiç bir mal maña o qadar fayda ketirmegen edi. Quranğa ve Sünnetke köre, Ebu Bekir bu ümmetniñ er kesden eñ çoq Allahtan qorqqan kimse edi. Allah şöyle ayttı, Temizlenmek içün ve Allahqa yaqınlaşmaq içün malını masraf etken birevi, Ondan, yani ateşten uzaqlaştırılacaqtır. Demek ki, bizim verecegimiz küçük bir sadaqa, küçük bir yardım bizlerni ateşten uzaqlaştıracaq bir ameldir. Alimlerniñ aytqanlarına köre, bu ayetniñ nazil oluv sebebi, enme sebebi Ebu Bekir edi. Allah Ebu Bekir, radiyallahu anhnı, Başqalarda olmağan öyle bir sıfatnen ayırdı, o, bu faniy dünyağa bağlanmadı. Allah Rasulünden soñ eñ cesür, eñ qaraman o edi. Ve o Peyğamberimizniñ eñ sevimli insanı edi. Ondan iç bir zarar körmegen. Peyğamberimizden, sallallahu aleyhi ve sellemden, soñ o, bu ümmetniñ eñ yahşı insanı ve ümmetten o, cenkte, cennet, cenkte iştirak etken ve Peyğamberimizniñ sözüne köre cennetke kirecek insanlardan birinci sıralarda olğan bir insandır. Ebu Davud ve Hakim rivayetinde olğan bir hadiste Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekirge şöyle ayttı, Saña kelgende, ey Ebu Bekir, sen ümmetimden cennetke birinci olıp kireceksiñ. Çünki sadıq bir sıfatqa lâyıq edi, saip edi, Peyğamberimizniñ her aytqanına şeksiz-şübesiz inanğan bir insan. Ürmetli musulmanlar, Ebu Bekirniñ degerini, qıymetini, İslâmda birinci olmasını añlağan saabeler, Peyğamberimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellem, ölüminden soñ Ebu Bekirni birinci halif olıp sayladılar. Yani musulmanlarnıñ başı olmağa lâyıq kördiler. Ebu Bekir birinciden diqqatını Arabistan yarımadasınıñ sıñırlarınıñ tışına çıqardı. Dinimizni yaymaq ve insanlarnı qaranlıqtan aydınlıqqa çıqarmaq içün o, ordularını Acemilerge, yani persiyalarğa, persiyalılarğa, perslerge ve rumlarğa, Vizantiyağa tevhid inancını, yani tek bir Allah inancını alıp barğan kimse edi. Perslerge qarşı komutan olıp Halid bin Velidni tayin etti. Rumlarğa qarşı komutan olıp Ebu Ubeyde bin Cerrahnı tayin etti. Allah ekisinden de razı olsun. Ebu Bekir hastalanıp Cumadil-Ahır ayında, hicriy on üçünci yılda canını berdi. Peyğamberimiz yanında defn etildi. O eki yıl ve üç ay devletni idare etti ve özünden soñ Ümer bin el-Hattabnı halif olaraq tayin etti. Bu yüce sahabe böyle qısqa halifelik vaqtı içinde bu dinni fitne ve qarğaşalardan qorçaladı. Peyğamberimizniñ vefatı esnasında er kes şaşmalağanda Allah oña öyle bir feraset küçü verdi ki, ve o insanlarnı şu sözlernen sakinleştirdi. Kim Muhammedke tapınğan olsa, bilsin, Muhammed öldi. Kim Allahqa ibadet ve qullıq etken olsa, bilsin ki, Allah hay, yani ölümsizdir, Allah tiridir, dep insanlarnı bu sözlernen sakinleştirgen edi. Soñ şu ayetni oquğan edi. Muhammed, peyğamberdir. Ondan evvel bir çoq peyğamberler kelip keçti. O, ölür ya da öldürilir ise, dinden qaytacaqsıñızmı? Kim dinden qaytsa, Allahqa eñ küçük bir zarar verip olamaz. Amma şükür etkenlerge Allah mükâfatını berecektir, dep buyura Allah Quran-ı Kerimde Ali İmran suresiniñ 144-nci ayetinde. Bundan soñ zekât vermege istemegenlerge qarşı mücadele etti, cenkleşti. Dinden qaytqanlarnen cenkleşti ve bunlarnen sıñırlanmayıp, İslâm topraqlarını kenişletmege ğayret etti. Bilemiz ki, Peyğamberimizniñ zamanında zekâtlar verile edi. Amma Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etkenden soñ, o zekâtnı vergen insanlar dediler ki, biz Muhammedke zekât verdik, artıq bundan soñ zekât vermeycekmiz, dediler. Yani Allahu Taalânıñ emrine qarşı kelgen insanlarnen mücadele etti. Bilemiz ki, dinden çıqqan ve bu Allah'ın emirlerine boysunmağan insanlarğa qarşı bu areketler ridde olayları dep keçe bizim dinimizde. İslâm topraqlarını kenişletmege ğayret etti. Böyle iman ve feraset küçü daha iç kimsede körülmegendir. Aqiqaten, sahabilerniñ ayatını ögrenmek ve olarnı taqlit etmek, olarnıñ peşinden ketmek, olarnıñ izinden ketmek, yani bizim dinimizni ögrenmek demektir. Çünki bu insanlar Quran-ı Kerimde olğan emir ve yasaqlarını canlı olaraq yaşay ediler. Peyğamberimizniñ yanında bulunıp, bilmegenlerini ondan sorap ve kerekli kibi yerine ketire ediler. Olarnıñ deger ve ayatlarını bilmek bizim dinimizni tekmil bir şekilde ögrenmek demektir. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurdı, İnsan sevgen kimse ile beraber olacaqtır. Sevgen kişilernen beraber olacaqtır. Öyle ise, bizler, musulman olaraq, bizim sevgenlerimiz Allah, Onıñ Peyğamberi ve Onıñ etrafında yetişken çin yürekli, iman tolu, sadıq olğan sahabiler olsun. İnşallah, Allahu Teala cümlemizge Bu insanlarnıñ ayatını öz ayatımızğa bir nümüne olıp keçirmege ve olarıñ izinden, peşinden ketip, dinimizniñ eñ güzel bir şekilde yerine ketirmege, uyğulamağa Allahu Teala cümlemizge qısmet eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm. Kema qâlallahu tebareke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn ve salâtu ve selâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Üthman ve Ali zevi's sıdqi vel vefai ve anil ensari vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el-ahyai minhum vel-emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat birahmetike İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-'adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba. Ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagyi yaizukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vellâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun. Muhterem cemaat bir ilânım olacaqtır. Şu künlerde olıp keçken vaqianı Qırım boyunca ve bütün dünya boyunca bu bir haber oldı. Bir felâket oldı. Qabaatsız, suçsuz insanlar. Talebeler öldürildi. Bizler de insaniy bir vazife olaraq bu zarar körgen qorantalarğa yardım etmek içün, yardım elimizni uzatmaq içün bugünki toplanılğan sadaqalarnı yardım olaraq yollamağa isteymiz. Alla Taalâ Vergen sadaqalarıñıznı qabul etsin. Bizler hepimiz Allah'ın yarattıqlarımız. Farqlı milletten ola bilirmiz, farqlı din mensubu ola bilirmiz, amma insanmız. Onıñ içün belâ kelgeni vaqıt belli bir milletke veya bir belli bir din mensubına kelmey, belâ kelgeni vaqıt her kesniñ qapısına kele. Onıñ içün bizler insaniy borcumıznı yerine ketireyik, Alla Taalâ, inşallah, olarnıñ, o qorantalarnıñ acısını az da olsa tındırsın ve Alla Allahtan rahmet tileymiz ölgenlerge. Alla Taalâ böyle künlerni hiç bir vaqıt hiç bir kimsege köstermesin. Cumañız hayırlı mubarek olsun.